Jadi RT ini warga pada mana ini? Mau aja jadi RT begini, warga gak ada yang lapor. Mana sih warga baru? Kagak ada hidup-hidupnya. Emang pada kemana sih ini ya warga? Pusing banget jadi RT. Kagak semenggah bener. Bruh. Bruh. Kagak ada enak-enaknya hidup. Mana sih ini warga baru? Ini tungguin gak ada yang datang. Nungguin janda enak. Ini yang ini nunggu. Ah. Mana sih ini? Ribet banget nunggu. Begini nih kalau jadi RT. Kagak enak banget nunggu. Mana kalau ada nongol batang hidungnya. Tong, tong, mana ini warga gua? Pusing aja. Ribet banget. Jadi RT dibikin pusing mulu sama warga. Pada puyeng, dipuyeng-puyeng nih. Ini mah anak culun tuh main ginian. Udah jago bener. Aduh, aduh, kenapa puyeng? Mana sini warga? Tong, tong. Aduh, pada kemana nih ya warga? Kan enak banget ini nunggu begini. Assalamualaikum. Mana gua? Nah, lu dia. Ini gua tunggu-tunggu. Ngapain teh? Orang malu datang. Ini ke bawa tenteng apa ke? Orang mari lenggang. Lu apaan duit? Lu dari mau nyetor teh. Tato-tato lu mau dari sono bawa duit kemari. Ini mah duit emang udah dengan gua. Lah, emang duit ya teh? Ini jatah kuburan kemarin. Jangan duit aktif. Lu ntar kebagian 2.000. Malah dipikirin Buat teh. bikin lato-lato. Malah dipikirin. Ini warga baru katanya mau lapor. Mau lapor. Lapor apaan? Dia mau lapor kontrak di sini warga baru. Oh, terus? Batang hidungnya kagak nongol. Katanya mau lapor. Gimana? Kontrakan yang mana teh? Kontrakan kono, daerah Bojong Kenyot. Terus? Dia katanya mau ngelapor, katanya dia Malah datang. warga baru. Gua sampai 2 jam nunggu di sini. Mana belum disediain kopi. Tenggorokan gua sampai kering. Oh, emang jadi nggak nyenduhin teh? Ya kan bini gua lagi holiday. Oh. Gua lagi lagi jaga rumah. Udah yang jaga rumah gua bikin kopi kagak. Kopi Oh, nggak, Teh. air kagak. Ini Rokok pun air, kagak. Ini air. Lu mah cari gua kemarin bawa rokok ke. Ya, tadinya sih nggak niat kemari teh. Bibir gua sampai asem. Aduh, kesian banget Rokok teh. kagak, kopi kagak. Udah kering ini. Rokok, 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 teh. Rokok apaan ini? Biasa lampu. Ini gua mah rokok yang ada keteknya. Berat teh. Hah? Berat. Ini rokok begini yang ada rokok ketek. Kayak itu, kayak Iya, itu teh. Berat. Aduh, emang gua manggul apaan berat? Lah itu kayaknya pikirannya berat bener teh. Iya makanya ini gua lagi mikirin janda ini sebenarnya. Yalah, janda Tapi lagi. bini gua lagi holiday. Jadi mikirin janda. Iya sedikit nggak apa-apa lah. Tadi ini minum air. Tadi gua ngobrol sama Duda. Hmm? Duda. Dubul. Iya. Gimana orangnya? Situ sebelah. Panggil dia kemari, geroin. Hah? Geroin gua suruh kemari. Oh, entar dah gua ceritain dah, entar gua geroin. Panggil Dubul ntar. Ya. Bawa apa ke kemari? Bawa gorengan ke apa? Kopi ke dibawain sekalian. Iya gua kongres sama Iya. dia. Oh, gua nggak beres-beres. Bu, ini gimana ini cerita warga? Itu tadi. Katanya itu dia mengontrak di sini. Warga baru. Cuma udah hampir 2 minggu kagak ngelapor. Ntar gua beresin deh. Ini cuma beresin doang. Emang lu gambaran lu beresin. Ntar sama Duda ntar. Enggak, gue dengernya dari warga itu warga baru mau ngelapor, tapi denger kata warga dia suka ngintipin nenek-nenek lagi mandi. Jangan-jangan temennya Duda juga kali. Masa nenek temennya Duda? Ya kali gitu aja. Bisa jadi dia temennya, sekongkolan. Mending kalau orang mandi, kalau orang nenek-nenek lagi berak, masa lu mau ngintipin? Iya kan orang blege. Nah itu dia mau lapor, nah warga juga bilang begitu, keluhan. Ntar gue bilangin aja sama Nah lu jangan cuma bilangin doang, susu kok gua percaya sama lu. Iya, ntar. Nah, bilang doang. Kan gua, aduh, lu juga, lu kan ajudan gua. Iya, Teh. Iya, harusnya lu, aduh. Emang butuh berapa duit lu mau ini? Itu adanya berapa duit, Teh? Buset. Lu jikong, Teh. Buset, 2.000 doang lagi. Aduh. Lah emang lu mau berapa? Itu, Teh, merahan tuh. Ya nanti kalau urusan lu beres. Oh, iya dah. Oke. Aduh. Sama duit aja masa lu. Udah kayak kunang-kunang kurang air. Iya, namanya duit, Teh, dibagi. Mana? Lu buru-buru udah lapor keluarga. Iya. Kan kesian keluarga kamu bengek. Iya, Teh. Bengek mulu tuh nenek-nenek. Iya. Orang berak diintipin. Aduh, mending kalau segeran. Aduh, Udah kayak gitu ya, Teh? mana sih keluarga gue yang baru ketemu datang? Ini kalau lagi pirang nih, Teh, lu bisa nggak mainin, Teh? Lu jangan ngomongin gituan. Gua kagak bisa. Gua ajarin gua dah. Oh, sama dong sama gua, Teh. Iya. Nggak bisa juga. Hah? Nggak bisa juga. Nah. Assalamualaikum. Wis, apa tuh? Oh, Waalaikumsalam. Nah, ini dia si Dugul. Dugul, aduh Dugul. Kemana aja, Tom? Tom. Lu handphone lu mana sih? Gua telepon nggak ngangkat. Lah, lu nelpon gua. Lu lihat. Parah jebul. Nah, Aduh. Gimana kabarnya? baik. Ini Warga warga mana? tadi nih datang. Cing. Buset nat. Diajak klub. Hei, Buset 1000 panggilan, lu nelpon 1000 kali. Lu ini hebat. telepon jin apa setan? Banyak juga, Teh. Nelpon 1000 kali. Nggak meledak. Gua kata gini, lu kalau nelpon gua jangan nelpon yang ini. Bangku. Duit banyak banget itu. Lu jangan ngomongin duit, mata lu hijau kalau sama duit, gua kagak demen sama lu. Ini Kalau gua datang bangku. Makanya. Hei, ini jatah lu. bangku mana bangku? Jatah lu. Aduh, gua geli. Lu tanya dulu. Bangku. Lu jangan nanyain bang, lu biasa di bawah. Ya Allah. Coba itu. Lah lu kan yang ajudan gua. Lu ngapain begitu di bangku? Kopi, kopi. Kopi kagak, rokok kagak. Lu pesen sama Tuh. Kong Daya. Bawa dari rumah tuh. Makanan bocah, Teh. Gua aduh. Ya. Orang mah tamu datang tuh, kopi ada, rokok ada. Teh. Allah Akbar. Udah lu pesen gitu. Ketrajos. Ini. Ketrajos. Ini gimana ini? Apanya? Warga baru. Mau warga baru. Katanya mau ngelapor. Lapor apaan? Gimana gimana? Ente warga baru kan? Teh. Udah nggak tahu data mana data. Gua mah nggak No, no, no. Gua mah lu soalnya lu di sini kagak ke data. Lu kan warga kagak jelas. Gua mau jarang keluar teh. Medih kali lu keluar. Bukan. Setan. Iya emang setan. Nggak jarang keluar teh. Lu mainin dah. Lu kasih anak lu ke. Oh iya lu anak lu kagak ada suami jauh. Anak mah ada teh. Ini doang kagak. Ya banget, Teh. Ini gua ngomong-ngomong ada data janda nggak? Hah? Janda. Lu mau gua kenain janda? Cakep. Asli. Emang anak satu. Yang lu bilang, Teh. Iya. Dia anak satu. Nah, apaan? Janda kan? Lu dengan janda. Ya anak apaan? Anak, ya anaknya cowok satu. Anaknya di gua lu mau. Mau nenek. Kan lu katanya kenalin janda. Siapa teh? Hah? Siapa? Ada yang cakep. Data lihat dulu makanya lihat ada nggak janda? Ada yang cakep ono Titi Puspa lu mau. Itu mah tua. Ya kan nenek. Udah, udah. Ah, udah. Yang bener teh ngomongnya. Gua seriusan ini. Lu ngapain nyariin janda? Nah, tadi gua telepon dulu nih teh, ya. Gua nanya, teh ada janda nggak? Ah, ada angkat nggak? Kalau janda mah di sini banyak, terdata janda. Lu janda kayak gimana? Ditinggal kabur. Tinggal mati. Cuma jandanya Mengapa cuma Gitu, tinggal kabur. lakinya pada nyerah. Mau apa? Iya, habis main pada kagak kuat katanya. Pengen aku ngakak. Iya. Ya Allah teh, ini bagusan teh. Nanti lu kabarin aja teh kalau ada minta kapan teh. Hah? Minta kapan? Ntar dah gua data dulu ya. Nah, Kalau siapa aja anaknya? kalau yang cakep-cakep, Seleksi, seleksi, seleksi. kalau yang cakep-cakep namanya udah sebagian yang Udah kopi lain. Teh, teh kopi teh. Lu jangan duduk teh. Pesen kopi. Ya Allah. Broin si ini Siapa? biasa. Oh, itu warung. Bukan tukang ini ya, spiteng. Ya iyalah itu di warung. Warung mesin kopi. Apa nyedot? Warga ini ya Allah ya lebih RT. Buset. Itu buat coblos lagi nih. Lu tuh, ya kan gua aja minta. Ini rokok. Ah, rokok ketek. Ah, Berat ya Rokok hidupnya. ketek. kalau susah. Berat ya hidupnya aja. Jangan bangun. Mikirin mulu, mikirin warga. Aduh. Ngomong-ngomong gini gua tam lu. Apa? Kan lu kan kontrak sebelah kan warung apa Kampung Bengek yang kontrakan kita dua. Ya, Ya, itu temen lu tuh yang warga baru. Mengapa dia? Katanya dia sering ngintipin nenek-nenek lagi mandi sama lu. Goblok banget itu, Jak. Ada perawan gua kata gini. Mungkin dia, Siapa emang siapa? mungkin dia ngintipnya malam-malam. Nggak kelihatan gitu ya. Katanya dia ngintipnya sama lu. Allahu Akbar. Enggak, gua sih denger-denger cerita. Dengerin dulu nih. Lu kalau Lu udah sih udah jangan nenek juga. Lu gua percaya juga. Ujung gua nggak percaya sama lu. Gua kata gini, ini video ada nyata di sini berdua sama lu. Sama lu berdua. Lihat dulu mana videonya. Lu mau lihat video? Kalau misal video ada, itu nggak bisa ngelak. Itu berdua orang. Lu tau dari mana, Teh? Enggak, yang enggak sewajarnya gitu nenek-nenek lu ngintipin, lu ngapain nyari janda yang cakep yang botoh? Wajar, Teh. Itu bukannya wajar, kurang ajar. 3 tahun udah, Teh. Buset, udah. Lu mau Jaratan lu. Makanya Teh, kalau punya warga mau tengok-tengok juga. Eh, lu Jangan tahun jangan belajar RT lu. Udah lu 3 tahun lu kuat juga. Lu emang di rumah lu gesek apaan? Buat Sabun, Teh. Nggak kuat, Teh. Buat nggak kuat. Gua kayak gini sama lu ya. Lu kan ajudan gua, satu ajudan gua. Kapan diakuinnya? Ya kan tiap bulan lu gua kasih. Emang gua lansia? Umur sekarang masih muda begini. Kalau lansia nggak apa-apa dikasih. Masih muda teh gua. Ya Udah lu gua kasih. Gua tanya dulu itu berapa? Duit apaan? Gua nggak mau. Bener. Ini kenapa duit bohongan? Sama duitnya ya. Enggak, duit haram apa duit beneran itu? Halal. Lu pengen Halal. 2.000. Enggak, gua nggak percaya. Semetek gua nggak percaya sama lu teh. Saitet. Ini duit 2.000 buat panjer. Oh, Ini lu buat isi bensin 2 hari juga kagak habis. Lu jangan pakai, lu biarin aja. Beko aja segini nggak dapet teh sekarang. Dapet. Lu Lu no, percaya sama ini gua. aja nih 1.000. Allah Akbar. Ih, ini apaan ini? Lu makan. Ini mah jigong, jigong. Oh, Ini lu makan nih. Lu mau- Daripada gua kesini nggak ada apa-apa. Rokok kagak, rokok gua minta. Lu pesen kopi kita. Pesen kopi, tong, pesen kopi tong, tong. RT Tong, betul. RT nih, begini nih. Betul, pesen kopi. Dua. Besok jangan dipilih lagi nih. Iya, jangan Kopi coblos. kagak, rokok. Eh, gua mah yang namanya lu makan ajudan gua. Lu mau beli makan kan dulu gua bayar. Teh, lu dulu dipilih sama siapa teh? Kamu harga, gua Gua, gua. gua lagi. Gua yang Ngajuin, warga. Buset. Enak aja lu. Gua udah buat duit banyak, jual spiteng, sama jual jamban, buat modal RT. Abi dong Makanya berarti. jadi RT, gua begini sama warga kagak ada di Hormatin. sekali iya. Malah pada ngelawan mulu sama warga. Jamban mana lu jual? Ya kan jamban sebelah janda ono yang sebelah. Gue enak kayak di rumah orang, lu gimana jamban? Lu, gua buset, gua mau wastafel, lu punya gua. WC duduk. Perut lu perut orang susah teh, gua Ya. tahu. Iya, Orang susah. Meskipun susah jangan susah banget. Lu oke ditegesin sih. Eh, Nggak punya diomongin ya teh. nih gua kasih ini. Ngomong gini. Entar dulu dengerin warga dulu nih. Nih, gua datang ke sini, tadi gua telepon. Siapa? Gua nelpon lu tadi. Tunggu siapa? Buset. Lu lihat apa handphone lu teh? Telepon gua. Allahu Akbar. Oh iya, telepon gua. Ali. Terus Tot, tot. Gua nanya, ada warga baru, yang enggak nah, kan gua bilang gini, lu harus lapor. Lu telepon gua dong. Buset, ada apa apaan? Makanya dia mau ngelapor, mau bilang. Dia lapor gua, lu kagak lapor. Lu lihat, yang bolong tadi lu suruh lihat. Iya, udah lihat tuh saya kali nelpon. Coba Iya, meledak. Ini kan lu apa bini gua sering periksa lu cuma satu lagi. Handphone yang mana? Oh no, kedua. Satu aja lu takut sama bini, gimana banyak? Itu lain, itu khusus buat Xavier. Iya. Anak mana tuh? Ya lu nggak tahu dah. Iya. Gua mah nggak percaya. Daerah Rawadinok lu tahu nggak? Oh iya. Iya itu. Oh, Beno. Oh, tetangga sebelah. Lu gua gebung lu. Mau benok lagi. Oh, lu warung. Gua aus teh ini teh. Ya, Lu jangan duit doang banyak teh. Ya udah, lu minum. Lu tau nggak ntar matinya bingung kalau duit banyak. Apa? Kagak gua mati. Duitnya, iya. Iya emang duit kagak dimautin, tapi kalau kagak punya duit lu bisa mati. Mati kan lu. Itu makan-makan ya. Iya, buset gua kagak makan-makan lagi. Emang lu kan enak. Enggak nih, dia nih mau ngapain di sini? Hah? Nih. Jadi dia lagi udah gua suruh selidikin yang sering nenek-nenek diintipin sama warga baru. Nah kan gua bilang warga baru sama siapa temennya? Elu Jaul. Ya Allah teh. Katanya ngintipnya bareng sama lu. Kan gua tanya sama lu bener kagak ngintipin nenek-nenek? Lu ada buktinya nggak teh? Kan video udah dikirim. Kalau nggak percaya sama gua mah, jangan jadi ajudan gua. Lu jadi apaan? Jangan jadi warga aja gua mah biasa aja. Lu tiap hari bukan warga gua. Iya, seenggak-enggaknya gitu lakuin teh. Gak jangka lagi jadi orang. Iya, elah. Kumis lu pelan lo. Jangan ngomong lu kumis. Kumis bapak takut begini. Hei, jam berapa? Jam berapa kamu pulang dulu teh? Lu ngapain pulang? Lu lagi interogasi. Rumah nggak ada yang beresin, bukan apa. Emang lu malu? Tahu, teh. Emang lu malu dari kardus beresin. Ya elah, teh, bersihin dulu, bersihin. Jangan, jangan. Sapu-sapu, teh. Lah gua ngapain gua lama-lama sih nih kopi Iya. kagak. Lah kan gua suruh lu bentar lagi Lama kopi datang, enggak. bentar lagi kopi datang. Bentar gua cari Iya, dulu. bungkus aja, bungkus, bungkus. Tolong bungkus ah. Hah? Lu bungkus. Ya, gua balik dulu nih, Bentar lagi sama kopi datang. Gua sama mau balik dulu ya. Lah, gua ngapain tinggal Gua diri? balik dulu lah. Nggak ada duitnya teh, sama itu. Iya. Ini kan gua kasih 2.000. 2.000 udah apaan? Lah lu ngapain lah? Gua sendirian ini. Bodoh. Ceh, lu teh. Ya jangan lu pada keluarga. Gua beli gua.